Evet arkadaşlar, bugün sizlere ilk videom olacak bu. Bugün sizlere Pandicam'den nasıl sesimizi kaydedebilir video ile beraber onu göstereceğim. Buradan ilk başta burada video var. Videoya giriyoruz. Onun altında burada ayarlar var. Ayarlara girdim. Burada mikrofon, buraya giriyorsunuz. Buradan böyle mikrofon var, hoparlör var. Birinciye mikrofon diyorsunuz arkadaşlar. Öyle sesiniz çıkıyor. Eğer bilgisayardan gelen oyun sesini falan göstermek istiyorsanız burada hoparlör var. Hoparlöre giriyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim, benimki öyle. Böyle sesimi duyabiliyorsunuz. Dediğim gibi, eğer videolarınızı izlemek istiyorsanız da arkadaşlar burada videolarınız kaydoluyor. Bak, burada çıktı var. Çıktıdan izleyebilirsiniz. Şu anda benim kaydettiğim burası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla onun gibi video istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Abonem yok zaten. Hoşçakalın. Bay bay.